messaggi sbagliati. No! Guarda Scarpi, ha sbagliato. No, infati, no, infati, no, un po' picoloni. No, ga rason, ga rason. Sapevo se chiamarlo Gelindo.